күрешчі мыз Февзи Мамутов Бундеслига да күн қараманы олды. Боқта КС Эвевиетін күреш клубының мудері өз Фейсбук сайфесінде хабер әтті. Алманияда Бундеслига чәрчевесінде Февзи Мамутов Европа чемпионы ве дүния чемпионатының тунч мукефат сайбы Андрей Гинкны енді. Аджейіп атмай ле Февзи озера қыбыны баш үстіне тұшырды. Етті жеде есе ғалип чықты.